физиканы, математиканы, дирингетен юрети сайдытыгар улахан оңынгар бұд саха сарына СССРС народной чутала Михаил Алексеев канамыт өйдөбінік бәленер идлар. Бұйыл Михаил Алексеев түрәбіті сүйіз сыла, кене бос колаға тұхыншы тоғы сүйіз сәтті 14-тен сағалан, тұхыншы тоғы сүйіз ағымын 5 сыла қадері айымил ақты күрләрді. Нарокка Алексеев осколата дейінен кейінік білілер, бүйрақ кағатын салалтата ұғылычылақ кейхаты өлбәді бәтін, үйінер көлінаға ақтылла тұрарын тұғығар үгісілені етір. Оноға сылаты ұтылдар Алексеевске ағыларға кірбет үлелер түмілілен, Валентина Осипова салайытынан Михаил Алексеев осколата дейін кенеге болын тегілін тағысты. Михаил Андреевич Алексеев, өтін бәйеті үгіннен үлелі әбікемнері бұ осколаға бұт ергенге бол бұттыра. Мантан сюда галбах сака сирен республика тегар сайдилах и никитин тюстюр учаттар уйнан такабуттара босколаттан.